Kua taʻu fiha nei tau nofo leva ʻi te tuʻulaga ʻaenī? Kua fakaʻalu nei toku taʻu 27 ʻi te gāue ʻaenī ʻe kita nofo ai ia lakaga nei. ʻE au ʻuluaki fakalelei atu Soane, naʻa foki fai he ʻu fehuʻi ʻe tuha pea mo te ʻaluʻaga pea mo tatā felogoi ʻi te afiafi. Kaʻe ko te fia kumikumi pe Soane ʻo te lakalaka ʻo totatou maʻuli ki muʻa. ʻI tau fakafuafua la Soane ʻi tau tuʻulaki ʻaenī ia te gāue ʻaenī ʻe ke nofo ai, ʻe ʻi ai he ʻu koga neʻe kua ke faigaʻi e koe ke hoho atu ki muʻa ia te ako ʻa te ʻu fānau, talu mai la te taki ʻa Likaleto Simete pea mo Napole Muliloto? ʻIo Malia Nive, ʻe fenei taku tuku fakahagatonu atu ia he tali ki he faʻahiga meʻa ʻe nofo nei te kāiga ʻe fia mahino ki ai. Neʻe au tau mai ki te selevisi, ko te kau ako ʻaia ʻi Falani, ko te toko fitu, ʻo ʻUvea pea mo Futuna. Neʻe mole he tahi ʻi Tahisi. Pea ko ʻatatou ʻu fānau ʻae ʻe ako ʻi Niumea, neʻe kei natou nofo pe ʻi te 70, 80. Pea hili atu pe ʻoku ʻu kiʻi taʻu siʻi, pea au fai leva ia te tohi gāue ʻo ʻave ki te fale fono fakatelituale, ke voteʻi e natou ia he tokoni paʻaga, ke fakalotomālohiʻi totatou ʻu fānau ke natou ʻalu ki Falani. ʻE au toʻo atu tona faʻifaʻitakiʻaga ʻaenī, ʻi te ʻu taʻu e nima ʻae neʻe hoa atu ki te 1995, ko te kau faiako fuli ʻaenī kua faiako nei ʻi te lise, kau polofe ʻUvea. Au toʻo atu te Setiano Filimoehala, ko te Vakatai, ko ai atu te kau ako fuli ʻaenī kua liliu mai ʻo faiako ʻi te ʻu lise pe ko te ʻu kolesio ʻo ʻUvea mo Futuna, ko te ʻu fānau la ʻaia neʻe olo ʻi toku temi kamata taku gāue. Ko tona ʻuhiga Malia Nive, mole feala kau vavalo ia te ʻanafi. He koteʻuhi ko te tagata ʻe nofo ki kavega, ʻe mulimuli pe ki te ʻatamai neʻe ina maʻu. Pea ʻi taku sio age ʻae ʻi taku tau mai, neʻe ko te maʻua ʻo matou ʻaenī ko te ʻu fānau ʻo te fenua neʻe natou maʻu he mālama feʻauga, ʻae la fai ai te ʻu fakatuʻutuʻu ʻaia, ke fakafaigafua mo fakaavaava, ke ʻave ʻatatou ʻu fānau. Taʻu 5, taʻu 10 ʻae hoa atu ki taku hū gāue, ia Falani neʻe kua aʻu toko 100 tupu ʻu fānau ako ʻae neʻe ʻalu ki Falani ʻi te ako mālalo ʻo feia ki te ako māʻoluga. ʻI tau talagaʻi pe? Mole ko kita tokotahi ia kita fai te ʻu talaga. ʻE ʻi ai natou ʻe taki ʻi te fale fono. Kaʻe ko te ʻu maʻuhiga ʻe hoki fakatahiʻi ia te maʻuli ʻo te puleʻaga pea mo te fale fono fakatelituale, ʻo feia ki te faʻahi fakaʻaliki, pea hoki faigafua ia te talaga ki tuʻa puleʻaga hage la ki Kaletonia pea mo Falani. Ko Niu Kaletonia, neʻe kua aʻu tatatou ʻu fānau ʻae neʻe ʻave ki ai ki te toko 300. Koia ʻe au fiafia he koteʻuhi ʻe tou sio pe ki te ʻu fua ʻo te ʻu fānau ʻaia kua liliu mai ʻo faiako ʻi te temi ʻaenī, kua ʻōmai ʻi hoga ʻo te puleʻaga, ko natou ia ʻae neʻe olo ako, mole ko kita ia ʻae neʻe kita tufaki atu te ʻatamai. Kaʻe au fiafia he ʻe feala ʻi he ʻaho kua mavae ʻi te gāue ʻaenī, ʻe feala kau ui fenei, neʻe ʻi ai toku ʻaoga ki toku fenua.